Selamat datang dalam turnamen Baungingi Sekuritas Cup U25. Pada pertandingan ketiga di malam hari ini akan saling berhadapan Ganas FC melawan Bopong FC. Ganas FC dengan kostum merah hitam dengan jajaran pemain Joker nomor punggung 1, Ederson nomor punggung 13, Excel nomor punggung 10, Rico nomor punggung 7, Falzo nomor punggung 4, pemain cadangan Andre nomor punggung 16, Roland nomor punggung 27. Kertang FC dengan kostum biru hitam dengan jajaran pemain Tajil nomor punggung 82, Heri nomor punggung 99, Suseto nomor punggung 44, Yunus nomor punggung 90, Glenn nomor punggung 96, pemain cadangan Agus nomor punggung 91. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Ino dibantu asisten wasit 1 Mandi, dibantu asisten wasit 2 Bung Edi. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas dalam olahraga. Baru kenalan. Terus kaki di gereja. Sepatu apa? Sapa? Datang. Awas. Jang bagitu, Eri. Manganto ka pasti. Kasi ruang, kasi ruang, kasi ruang. Aldi bisa tada tuh. Nambah, itu bola. Ya. Juan tiang dua, Elen tiang dua. Kasi ruang, kasi ruang. Kaka Oge. Kaka Oge deh. Satu garis, satu garis. Mas Juan. Helm siap. Eleng, Eleng siap. Siap punya itu. Rekam. Iyo, di Ambon. Seng. Dong di rumah pulang dari tadi, seng di Ambon. Hah? Ada di Ambon. Iyo, tapi sini seng. Chelsea, se datang di Chelsea? Masih bisa naik kasi kan? Iya, jangan dulu kopi. Coba kita dom saya. Nonton bola dong. Ya Allah. Lebih kepala, lebih kepala tempo. Ya, ya, ada itu. Ada namanya. Lebih kepala tempo. Sama lah. Habis, habis, habis. Habis, habis, habis. Ada di Seram. Kasih ruang, kasih ruang, hati-hati garis. Jalan, jalan, jalan. Ih, jang panik, Bos. Sorry, sorry. Itu, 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 mundur, ampa mundur. Ada gas. Pojok. Jalan. Lari. Heri biking batu. Kerja. Mundur, mundur. Berakhir babak pertama dengan skor imbang 0-0. Jadi dia lompat. Ada aja. Sara situ, Eri. Leo mulu. Angka jua. Tapi kalo gol tuh paling jago. Ada tukang kosong tuh. Iya. Kaka, makasih. Wasit apaan? tengah, orang tengah sana. Kuat deh. Nah, itu kamu cuma nanti. Tengah, tengah. Ada tengah. Terjadi pergantian pemain dari Ganas FC, keluar nomor punggung 13, Ewok, masuk nomor punggung 14, Hendra. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ganas FC, keluar nomor punggung 96, Len, masuk nomor punggung 91, Agus. Agus, Agus. Datang. Bateria, bateria. Tengah tu. Abdon siap. Abdon siap. Mata tu. Dari dia, boy. Tahan, tahan, boleh. Dua kali. Nah, tangan ni. Untung ada tangan. Ya. Jauh, Bandung. Ampa maju boleh. Abdon siap. Siap, siap, siap. Begitu, Joki. Agus. Gol ketiga dari Ganas FC, skor berubah menjadi 1-0. Belum siap berangkat. Saya akan berangkat. Pada pertandingan ketiga malam hari ini, yang dimenangkan oleh Ganas FC dengan skor akhir 1-0.